Don't worry, 2 minutes only, okay? You'll finish. Don't worry. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hama de namna mwonao, risa ngasi harumwa aéroport Charles de Gaulle, Roissy, awe ambao CDG, wanu ndo watukufu wahe Komori, tsi wa Mkazi, tsi wa Bamba, wanu ndo watukufu wahe Komori, wakaudja warenge e watwania, e shujaa, ikayao nde uhozwa no wa Komori na Yusuf ibn Muhammad Bwana. Juzi wadja wandru wabala mapesa, wadja wakaunika wandru washindwa ne zendzaya, wawanika wandisone za shasisi, kapvatsi udjwamba kana wanu basi, wanu wa Bamba, hau wanu wa Mkazi, hau wanu wa wanu kadha. Wanu wa Komori wakozao, wadjua ya ukana ngapvo mwananyao mtukufu, ukozo ulo ndani, wanu e bwana, utsuhandza yapve ele fudjari linu wakati wa hwendelea, endo amba ngure sovoti, sha hamba nge bidiyo ya lawa ya pvasa. Apvo nge hakaudja pvanu, djeri hadisi, ha mara ya mwiso, Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya ike nde mara ya mwiso, yadjao simple, baada pvanu, omredjeyi, ngaridjo udungana bi idhnillahi lkarim, rende harumwa entsi hatru. Apvo nge rikahandza riyandise direct inu rionese o wa Komori haina mahala ni wakodo mlio, ngamdjo wahimdje, hauka ngapvo mna retard mtiti, sha mtukufu rimlindao, ika ulazimu ike muda utsowa hale yapvo, atterrissage ngedjo fanyishiha, ngasi harumwa terminal 2B, terminal 2B, harumwa e arrivée. Eke mwaswili terminal 2B, B comme basket, ngamdjo usiha étage ya ntsini, ikayao iyo nde arrivée. Ngaridjo utsengelea ba ngamwonao wadzadze hatru watukufu wahe Appel de Paris, mashujaa mawatwania. Ikayao randzi djana, udja lelo, udja maudungwa pvanu, hauka wandru amba mpaka daula ya haki ngamwonao zi sharpo. Watrende pvanu. Wanu ko yanikiwa mba hindru, sha wanu, eza hao wo utowe mbapvi pvoko ndiyo, pvoko ndo walo niyo. E avion ngedjo ukantsi koko ya zidi haonesa ukana 20h39. Avion ngedjo ukantsi ha salama bi idhnillahi lkarim. Haizo ngamwonao ya uka ngapvo o wazee watukufu. Sawa wende ngwatsungo henda no hudhuria hambapvi hambapvi. Ili wonesa ya uka wanu nde mashujaa, wanu nde mawatwania, wanu ndo wasikini ya wentsi. Ikayao, ngasi hunu, ngasina madji, ngasina zendrongo zahatru. Nyontsi pia ngamlilao ya uka kamtsina madji. E bwana uwo hadjuha ngutsopashia. Lelo, ngamwishiyao, eze réseaux sociaux pia zitsambaza ya uka kapvatsi ukubala pasha taxi, yatsidjo vubama. Yapvo eka izo kezitsuma bani habari, iyo mana hanyu. Sha sisi ngarilao, ngarinwao, ngaronao. Ngaridjo utsengelea, hama nde namna o Wangereza wahamba, ladies first, les femmes d'abord, ngaridjo utsengelea mwanamshe hatru mdzima, rimuzise, ikayao ye tsi Mkazi, sha ye mdzadze watwania, ye mdzadze Mkomori, ye mdzadze wahe daula haki, mdzadze wahe Appel de Paris, na wontsi pia, ritrende rimuzise, o mhudhurio wahanyu pvanu, mkaudja pvanu kiwandru hindri, trende urongowe mbapvi mdzadze Vadiant Mama Kedi. Ngodjihundra harumwa aéroport, ezilera zinu ne masihu yanu, esha mdéplacé ni hindri. Tafadhal. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullah. Ezelechi. Rakaudja hunu usiku wa leo inu, rikahudja ridjirlahiki Yusuf Mohamed Bwana, parce que weye mndru ko yeye, rimtsungu wa ukaya, yeye yadja rihimiliye, ridje rike pvadzima nasi naye, na Front Commun. Wane nele fudjari, insha Allah. Marahaba mendji. Marahaba. Hama nde namna hamba, inu nde voyage ya mwiso yaka ulazimu, udje ritimize mbwana, ngaridjo utsengelea mwanamshe hatru wasaya, na dhumata, ikayao mengoni mwa wadzadze wahe Appel de Paris. Engo oneso dje omdji wahanyu nyi wadzadze watukufu, elera inu ne masihu yanu. Assalamu alaikum, Wakomori, ngasina furaha ndrondrondro, haukaya ridja pvanu, ho watwani wa Yusuf Mohamed Bwana yaonesa, hauka kadjakiria hadalwa, djehalo wananyao mabandrabo wahadalwa, waroborwa nele fudjari, ne gurupu yahahe, sha haonesa uwatwani, haonesa kaya ye mndru mme, ye mndru dhwamana, ye mndru wotrendeya mau, ye masiwa yahatru, apvo nge mndru djuo, ole mndru hukao, ngari mnika wadjiyao harumwa entsi yahatru, leo na maudu yahimiliye, apvo ngeri kaudja pvanu, djeronese furaha yahatru, uka usiku wa leo inu, unu usiku ikao, ibidi hasontsi piya ridjunga aéroport, parce que sisi ngarandzao entsi yahatru ikena wandru mawatwaniya, na mengoni mwawo Yusuf Mohamed Bwana, ndo ukana bari. Marahaba mendji, hama de namna shiliya owazee tsa wanu ngammonao, owazee wahe mila na ntsi, tsi nda wala wa mezi, sha ndo wazee wa mila na ntsi. Leo ngapvo wanamshe wahatru pvwekayao, zihazi zo mrenga haku, pvahe hatsengeleya hunu aéroport, ngarimuzisao wanamshe wahatru, mdzadze hatru, elera inu ngodjihundro hunu aéroport, esha hupveha hunu ndrongoo nda zipvi mtukufu. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi. Assalamu alaikum. Sharipveha pvanu, mi mwanamshe wahe Komori, kaudja riwaniliye ye msubuti, ye mwamba zikirio, riombe Mwenyezi Mungu yaritukuze ntsi ya Komori. Inshallah. Ne bamba ukamili. Inshallah. Marahaba. Ngaridjo utsengeleya owazee, Monsieur Job ikayao, we mengoni mwa wazee wahe daula haki, nyi umwona daima, hadjuha, havaliye le pvao la shikomori. Kapvatsi za ufanya kwezi, djwandwa nuwenda omeya zero bo kume na Azali, sha wanu watukufu wavaye le pvao djema lahao, wadje warenge mwana shujaa watwaniya, engwa bodje, no mdjo ha mara ya pvili, hunu Farantsa wahe mtukufu Yusuf ibn Mohamed Bwana. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Si ritwaze nvuu, ritwaze mali, ritwaze akili, risaidie haina mwanadamu udjo kandze ntsi ya Komori. Très bien. Ewo nge leo, ngamronao ka rirantsi ye samedi ya mashuhuli, ridje rakei mndru watwaniya, ikao ngarandzao rendese ntsi yatru usoni. Ewo nge leo, haina mwana watwani wa Komori, nge lazimu adjionese, haurenga mndru wa kweli. Hakika. E Azali, ndzo hunu dje undre wandru wararu, wahimiliye hali inu bo Azali. Hakika, bravo, bravo. Ngono, faru hata, hende Nice. Basi le hori hoyare wayo Nice, yo kena beya. Nge, ngarandzo rihonese uka bo Azali, mwanadamu tsi mwanadamu. Haina mwanadamu, ngandzo yafanye histoire yahahe. Wallahi bo Azali, eka usiku udjo hufa. Usiku udjo hufa. Eka udjo hundra mndru ongoshe fatiha bo. Ndawe na Belu nwandru. Na si ngasi twayari. Ridje riwane nanyi. Mpaka daula hatru harumwa Komori. Mpaka daula ya haki. Ngamonao mze wahatru tsoyi haivaliya ndro kishujaa kiwatwaniya. Izo nde zirifurahishao ya uka ngamonao ma notables wadjusuwao saa shenda za masihu, na saa nane za masihu, na mwende mambehe, na mwende mambahuwe. Leo wazee wanu wadja, kapvatsi yambwa sha haishiya uka ngapvadjao watwaniya. Bayi ngo ngwao mahalani hule, sha ngwasikitihao ne zembi zihundrao wananyao, na uwo nde imani, uwo nde usilamu. Apvo nge emze ngwapvo djema bani haho, ikayao, wadjuka uhuona pvanu, enamna wavaliye le pvao la kisheo la kifadhwaha ya wadja mahalani hasheo enamna inu. Tafadhwali mze watru mtukufu. Kwezi wa Komori, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Handani, mimi mwananyanyu, mi wa Shimbadjini na Itsanga. Marhaba, marhaba. Lembili, tsikahandza nidje pvanu niwoneso wananyasi wa mkazo kaya, Yusuf Mohamed Bwana, ni shujaa wahe Komori. Bravo, bravo. Kaola tsingi ya kabja, kakafanya hamala, bandari ya kabja Marseille, o mkazi wa djikiro kaudu, wakabja warenge bandari, watuka handa wakabja wa. Wange lelo, kandza djeri wonese différence ya Yusuf Mohamed Bwana, mwana Mkomori. Hakika. Ikao ngu ufanyo ze jitihadi zahahe no shujaa wahahe no usubuti wahahe. Yadje yadje ariwone, katulidja rimrenge hashe ulila, riwonese uka, pvanu sitsi wa mkazi, wala sitsi wa Bambao, sha si wana wahe Komori ikao ngarikozao ne zipviro Komori. Bravo, bravo. Kwezi wa Komori. Ko udjuha ni rentsi wo, lela hudjutukufu lahangu. Ro mndru mshe ro wana. Ridje rikentsi pvanu linde mtukufu woyi. Déjà yeye nde lidoli wahangu, harumwa malidoli wa Komori. Bravo, bravo. Milioni. Baada saa mbili, kawe buona mwadere harumwa parti yahahe, bahi yapvo Yusuf Mohamed Bwana, no wo kati harumwa parti. Sha tsika udjuha nidja mtante wa kwani ya Mkomori, ikao ngufo he Komori. Apvo nge ngadjo fasili na yatsa mpaka Asumani Malondo. Asumani Malondo. Ile ya nyumeni ya. Ya nyumeni mze hatowa. Ya nyumeni lelo. Mpaka rimonese. Mpaka daula haki harumwa entsi yahatru. Inshallah. Ya hunde haki yahe ya mlazimu. Rahana mafujari walo Komori. Hama nde zadjiri za Junaidi. Wakanda warenge mwanamshe wahatru. Yende yalo aziyo no warabu. wamkoe henda bahani kwa 2800 euros. Ngaridjo uzamba wa uzidju. Yo aibu, aibu. Ya Komori. Marhaba. Watukufu mwana Mafahardini, ngamshukuru wana ma zimba, ya jimba Swali, da wema tukufu ya hawo. Waje warenge mtukufu wa Yesu, bwana. Inde différence ya Danieli na Yesu mwana harimwa nsi ya. Ngaritsengeleyao watukufu wa ina mdru yadjonese mbapvi, e furaha yahe ne déplacement ngammonao, uka wandru wadjiviwao, uka pvadja trengwe trahafu, mwananyasi Dhiya uikayao, yo udjuliani ya ile dzina la Mbaye Tambwe. Udjuha ngaudjihundro hunu aéroport zilera zinu. Esha upveha hunu ndrongoo nda zipvi, mwananyasi mtukufu. Marhaba. Naam, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ni wakomori kao ndo mrangaliao, na nanyi mdjo ka urangalia, wakati yadjao yao. Ndo tsumwambiani ukana assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Bismillahir rahmanir rahim. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. Marhaba. Rambilwa ukana ndjema zotsoliwa ndjema. Apvo nge apvo ndo tsumwambiani ukana Yusuf Mohamed Bwana, ye huonesa uwatwani wahahe, uso wa Komori, ye handzo wa Komori. Apvo nge apvo pvatsu ladhima rirentsi ze famiyi zahatru, rirentsi ze hazi zahatru, pvanu pvandru ndo pvanu mi ngami hazini, sha pvo nesho ukana Yusuf Mohamed Bwana mtukufu, ikao ye handzo wa Komori, ladhima tsika obligé nirentsi hazi yahangu, no nidje pvanu, ntsodja nimlahiki, rionese ukana, wandru wagozimbia ukana, haina mndru kao ye hatsodje hatsi ya utsimba nayi, na utsimba kufuru, apvo nge apvo ladhima ika hadja harumwa entsi yinu, ya bwandaye madjomani, wende wado bwanda werengana mafoto na video, wepveha wamba ukana hari wadja Farantsa. Sha si riwanika promesse uka kapvatsi mndru usaidiye ziya Azali. Hakika. Kuyadjwa mba wandru walo harumwa gouvernement yahahe udjo dja harumwa entsi yinu, udjo ka tranquille. Yapvo yo promesse rayi hantsi nda rawanika, ukana kwana udja harumwa entsi yinu, wake tranquille, kuyadjwa mba ufanya bundjilio, hama nde namna rifanyao, ralifanya le bundjilio la Yusuf Mohamed Bwana, handani yadja hunu, na tso ingudjo, ngaridjipveni wawo ritowa madati, ya ukana, ngudjo fanya ngudjo leo, na ngudjo fanya bundjilio la handani Marseille, ye dimanche idjao. Yapvo nge yapvo rika udja pvanu, ridje rimwoneseni ukana, haina mndru kao ye handze Komori, hama Yusuf Mohamed Bwana, ladhima ika hadja harumwa entsi yinu. Hadja ngudjo dja pvanu leo, harumwa dakika ntsashi pvanu. Baada yapvo, ika isa hadja, ngaridjo mrenga, rimlahiki, he ika ulo yastahiki, rimlahiki. Uka mndru yastahiki, yalahiki. Hakika. Hauka ye mndru kao, haonesa, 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 haonesa. Usudja wa kamili, kwa juma e Komori. Namna yo kaya, ngariomba Mwenyezi Mungu, uhamika ulo rendao yapvo, e Komori ipvenuhe, ike hama nde ze ntsi za pvenuha. Haizo kwezi watukufu, ngaridjuwao. Ngapvo wendji kao ladhima uke pvanu, hama nde président wa collectif ya Paris, kao wakati lo nono nga harumwa safari. Hadjo djibiwa, djabu kongu tabiho pvanu, kongu ya hiyo, watso pvanu, nde inasi. Sha hadjo djibiwa kenge pvanu, rilahiki ye mtukufu Yusuf Mohamed Bwana. Kao yo nde beramu rabalia, hauka nde yaonesa, ukaya nge tayari, yafe, pvatsu pvaurife, no e Komori iheye, opvahanu ikao ndo rahmani. Haizo, e matala zuzu kati mendji, hauka ngaridjo ndo wakati wa hadisi na sinaye, baada ka hasa wasuli leo, kusa Marseille, Mau, mfumbili djao, tumfilisha, ngudjo nande na délégation ya hawa Komori walo Marseille, o djuma, pvo ngudjo redjei hunu Paris, hadja lahiki wa Komori, kao ndo walio hunu Paris, ili hawonesa message kao ndo yalikiwa, ne kungumanyo lahahe la Front, yadje yarinike, pvatsu rimnike zo kao ndizo lo nizo, lo nizo hunu, lo ni muhaba na kufanya, yabaliye, yaredjei, uwandru kao. Donc, haizo, ngarimwambiao nukaya, ni Komori, ranyi ndo Komori, ranyi ndo harumwa baro ntsi pia, rihimisa e résistance hunu, hata mpaka rito Azali Assoumani, wa mashi, kao la shiba, ya shibia wa. Jone, ba, Azali, leze, wa. Marahaba mendji, ngaridjo utsengeleya mze, harumwa owatukufu ikao ngamwaonao wahudhuria hunu aéroport leo. Haina mndru yaonese rai yahahe. Tsuwo ngudjo djeleza mbapvi holiho le hudhuria yahahe, ele rai yinu. Mfomontsi yakabidi ke wandru wabaki en famille, sha wadjuha wa déplacer ili hudja, wadje walahiki Yusuf Mohamed Bwana. E fasiri yahe déplacement ile rai yinu ili hudja djo ustakbili e mtukufu woyi fasiri ndapvi kwezi. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Fasiri yaho mdji watru wa ndeo, ili zaonesa ni wasadiki wa djitamka, kaya handani, ngari shukuriyao, Ze juhudi ze mwananyasi Yusuf Mohamed Bwana ndeno wananya wontsi pia. Naam. Ikao ndo washangiria le tunganyo lahe ye Front Commun. Ikao nge wanao, no fisidi, no fasiki, no fujari. Ikao ndo watia, tula shinu watia hidza ntsi hatru. Ulawana nezi ya pewu ya kidhalimu ya tengenanu. Ele katili kuu lahe Bahari Hindi. Wende si Afrika leo, Assoumani Azali. Wanu wa madeli zero zuzwa wo, conseil wahe, au mzima ma conseil wahe yamba, ni mrina kwarane, e dzina lahe. Yabo karidjadjea. Ndiye ukaya, Mohamed Ismail, ye mdru wa hitswa, abo ye mdru wa hitswa. Ye mwamba kweli, abo mwamba kweli. Abenge, na mrandi ya rangwe bana we yarenga yezi. Aigozisha mvu, e wandru wangapvi wakulezi tso masiwani. Ushashi 35. Sha izi zisikitishao ndapvo ko, wale ikao wadjo hamba ukaya zinu kazirendwa. Hakika. Anda wanu wamba wari maalimu, au maulama ulfasik. Wahamba ukaya pvanu kapvatsi zadjiri. Sha na wallahi ngadjo redjeyi ya dumba. Madama mwamba kapvatsi zadjiri, sha wandru wala wapolisi tso wala. Ngarimwesheleza wonu. Mwamba ukaya kapvatsi zadjiri. Ngamdjo huzisiwa usoni mwa Mwenyezi Mungu. Hama ndeheli hamba harumwa surati Yasin. يوم تكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Apvo nge namkentsi usiku uwo, mdje mkaze ze kiba zahanyu, neze kandu za melimeli zahanyu, neze djuba zahanyu, mwandaliye Mungu, djeli mwandaliye wa Komori leo. Wadjau, omdji watru wa leo. Yanu mahaba, tsi mahaba ya Yusuf Mohamed Bwana, ukayi mwanadamu. Wamba Yusuf Mohamed Bwana, sha yanu mahaba ya twabiya. Uka ngari, djimathilioni zo Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam, ukaya, yo makhairi harumwa nyi ndo, al-hasanu khuluqan, nde mwendza twabiya ndjema. Hasanu khuluqan. Yusuf Mohamed Bwana, he ngari ya ezi ya kifujari yinu, nde ngulo twabiya ha unono. Na abo wa Komori ngwafu ha nyora, ngwafu ha ndzaya, ngwafu ha tabu ya unono, ngwafu ha tabu ya msomo, na wana hao pulezitswa, na woneza djeri mbeni nyumeni, na midji kadha na kadha. Engo ya Yusuf Mohamed Bwana hashangiriya, yezi ya kifasiki ya manda iyo. Na wallahi kadjo rona pvanu. Shema na rona pvanu, ndapvo yakubali, yalale na ndzaya, yafe ha nyora, ili yawaniye wanafasi wa Komori, yawaniye watwani wa Komori, yawaniye mipaka ya Komori. Isho ndisha ripvanu leo, apvo nge pvanu ne mndru, utsodjo fungwa, nizo yafanya, nizo yatuma, eni mndru utsodjo lala, le kaburi kaondo yadjitsimbiya. Ukaya yafanya ndjema, apvo le kaburi ndjema, yafanya mbi, nadjidjuwe ukaya, ye maharibu, yadjudzihwa, undru siku yadjo kahoni hazi na mzali. Ukaya, ya rahisu, apvo nzo yahantsiwa, yahodjiwa. Yafanya ndjema, hali kadhalika, apvo nge zinu zontsi pia, eni mndru ngudjo wona, uzi yatrendeza iho. Ngenga wamba ukaya ariko hule sha, ketsi hule. Ngapvo, ala utawali haku, tuone siku, Yusuf Mohamed Bwana, ngapvo subhanahu wa ta'ala, tutoka hule. Ngapvo mba ukaya, msafara unu, ukewa udjari kaze kifumba na inu, ukaya rikombowa intsi yahatru, ritowa, wavulana wanu werega mateka, ikao haina twabiya mbi, zindji harumwa intsi yahatru, haina ufujari ndji harumwa intsi yahatru, hau wahitso, hau tadamu, hau viole wana, hau shahidi ndizadiri, na mfa hatru, ikao ha ushindi shaka, na Komori, yadje ya viole, wayafanya twabiya za ki, na mahakimu, wa daraja za juu, arwani kwa robo mndru, niwa, mazeze robo zozi tsangwa. Izo, ngazipatso intsi yahatru. Dini, dini tsi misihiri, dini tsi majini, na barzanji, dini twabiya. Na ntsi yahatru yisa, iyo harumwa, iyo sawa, kazalona na malezi ya kihatru, kazalona na mwendo wa kidini, wala tsi wa kibinadamu, binadamu kama tsi kajuma, itsi ya ntsi yahatru. Bismillah, arjuhum lahi, arjuhum lahi, raha na raha. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. كما ترون في هذه اللحظات، نحن في مطار باريس شارل دو غول لاستقبال السيد المحترم المعارض يوسف محمد بوانا، الذي كان من المفروض أن يكون المحافظ حاليا. ونقول لأي حاكم عربي يساعد المجرم المنقلب الظالم عثمان غزالي، أننا هنا في هذا المطار ننتظر وصول السيد المحترم يوسف محمد بوانا. لماذا هذا الشعب، هذه المغتربين، هؤلاء المغتربين، الجالية القمرية في باريس، وصلنا هنا في هذه اللحظات؟ لماذا نستقبل خاصة ليوسف محمد بوانا؟ إن هذا الرجل يوسف محمد بوانا هو الذي يقف أمام وضد الفساد عثمان غزالي والمجرم والمنقلب والقاتل والسارق عثمان غزالي، لكي لا يدمر كل جزر القمر. فنحن كالمغتربين في فرنسا نشكره ونقول له شكرا. فكان من المفروض أن نأتي هنا في هذه الساعات لنستقبله ولنفكر مع بعض ولنتفق ماذا يجب أن نفعل لكي لا يستمر المجرم عثمان غزالي. فرسالتي موجهة لأي حاكم عربي أو إسلامي أن يقفوا فورا مساعدتهم ومعاونتهم لهذا المجرم المنقلب الظالم عثمان غزالي، لأننا بمشيئة الرحمن نحن كشعب نعلم من عدو جزر القمر ومن صديق جزر القمر، فأي دولة يساعد هذا المجرم نعتبره عدوا لجزر القمر والشعب القمري. هذا ما كنا نريد أن ننبه ونحذر لأي حاكم يتعاون مع هذا المجرم السفاح عثمان غزالي. Il y aura bien sûr beaucoup de gens qui vont se poser la question, c'est qui ces gens-là ? Eh bien, nous sommes la diaspora comorienne en France. Nous sommes là pour accueillir notre héros, notre grand frère, notre patriote Youssouf Mohamed Bana, qui est là depuis que la dictature s'installait aux Comores par le putschiste, criminel, assassin, multirécidiviste Azali Assoumani, qui est en train de tuer, de voler, de détourner, de trahir notre peuple, les Comoriens. Aujourd'hui, un de nos combattants, des gens sérieux, des futurs dirigeants de notre pays, se dirige à Paris, où il se trouve beaucoup de réfugiés politiques, des asiles pour discuter. Eh bien, c'était obligé qu'on se trouve maintenant ici à l'aéroport Charles de Gaulle, CDG Ourou. Karibia wona, hakudja rilahiki mwananyasi mtukufu Ustadh Youssouf Mohamed Bwana. Leo, kinyume na wandru wadjina, wo ulipvwa, wo unikiwa ahadi, wadje warenge mndru. Sisi, zina mdzima lasi pvanu, hadja he nadhariya moya hahe, he mahaba yahahe, na Youssouf Mohamed Bwana, djumwe ngwani kaungu ye incarné ya uwaniya daula ya haki. Hauka sontsi pia ngasi pvanu, ngariwaniliyao idaula haki inu, takriban ngasina maha mfukare ya kamili, amma ngapvo waliyo ho dzihoni, ikao ngariaminiyo ka wo ndo wapvawo hakuyu raha nasi, mwengoni mwa Youssouf Mohamed Bwana. Inge leo mndru djo ika djadjo kahudja kontsi dju pvanu. Yadje yatsahe yawono wananya, yawono wadzadze wahe, yawono wanashe wahe, ike karidjuse mindru yahatru, radja ramtsaha. Ramwandjiya. Hauka ye mkomori amba ka, kayiri hwisa daho, raha na hwisa beya. Apvo leo, inu ngawo ya mwando ya honesa Youssouf Mohamed Bwana, uka kadjahisa beya, uka wadzadze wahe ngwao pvanu, wanashe wahe ngwao pvanu, owahuu wahe ngwao pvanu, emabani yahe ngwao pvanu, owana hahe ngwao pvanu, wadja wamlahiki usiku wa leo. Maudu rimbaliye hwenda Marseille. Marseille ngaridjo honana no wakomori wontsi pia. Hauka, Front Commun ngwadjo rongoleya iho, emwezi 29 yaho mwezi unu ka Mwenyezi Mungu apvendze. Apvo ngariparao wananyasi walio Marseille, pvao wadjimobilize ndrondrondro pour le 29, riwonese uka Youssouf Mohamed Bwana, yetsi sawa na Bandari. Puisque Bandari wa bwana ya wende harumwa la kavu, Youssouf Mohamed Bwana no wananya kwana bwana, sha ngwadjo henda harumwa emarengwe, ikao yo lahiki, haina mndru watwaniya, utsina mihono ya damu, yadja kontsi dju pvanu. Iyo mwengoni mwa fahari rilo nuwo, ya uka leo mana Yusuf Mohamed Bwana tsodjo bwanda, yapvo yake mihono yahahe kaitsina damu. Kinyume yaho wandru wandji, mafujari, kao eziungo zahao zidja damu, zaho wananyasi Bapale, Feswali, Mutwi, Gazo, Salim Nasoro, ladhima ngwadjo bwanda wende harumwa la kafu. Sha woyi, ye mihono yahahe, ngiyo mirahafu, apvo leo, kana ubwanda yaende harumwa la kafu. Assalamu alaikum. Salam. Mpaka daula haki. Mpaka daula haki. C'est bon. Nous sommes déterminés. Amade namna wako namonao. Ridjihundrao aéroport ya Paris Charles de Gaulle, mwazishiya, mwaziona. Ye makati yanu, ngudjo dja pvanu, djeri hadisi. Sho wandru wadja pvanu, ntsifikira ukana wanu wala ngwanao ikenge yapvo furaha. Ngasikitihao, ngaritaabihao ndro. Ne dhuluma, ne ze tabu, ne ya madji, ne tabu ya mwenje, ne tabu ya haina ndrongo, wontsi dju. Sho risha tsongeza, radjitolwa fidiya, ramba ngariwanao. Ngarilaaniyo. Halafu pvwake wandru, wadusaidia wandru wa mada wao. Wadja wamrengeni juzi, wande wandiswa amba ngwafanyo maulida. Mtrume hamba pvatsike dhuluma, iza ndrongo piya mtrume yazilaani, Azali nguzifanya. Apvo apvasa kamna ka upratike dini, hauka dini ya kiislamu yo upratikewa harumwa urahafu. Mengoni mwa ezi hadithi za mwando razisoma, pvo raka wanazioni, الإسلام. الإسلام نظيف فتنظفوا فإنه لا يدخل الجنة إلا نظيف. Apvo nge urahafu sa ngotrawao, sha ngapvo kaida, ngapvo définition ya fikihi yamba hindri. E kaida, e définition ya fikihi yamba hindri. Yamba, متى يجب التيمم. Wakati nda upviya lazimu wandru watayamamu. يجب التيمم، yulazimu wandru watayamamu. عند فقد الماء، eka kapvatsi mba madji bo nyanyawe, bo wawe. وعند خوف استعماله، neka wandru ngwaona harara ya uyarumia. Haizo watukufu, ezidjiriyo izo ndeza umbwa hauka mdaza ngamsaidiyao fujari, ngamsaidiyao criminel, ngamsaidiyao fasiku, ngamsaidiyao bwidzi. Mwenyezi Mungu ngummononi. Nyi mafundi. Nyi mafundi msaidiyao e bwana uwo. O wandru wafao yapvo, wasufreo yapvo, ngampartageo e madhambi. Nyi wandru msaidiyao le bwidzi ilo, ngampartageo e madhambi. Kamna huna mndru yamwambiyeni, ngamumwambiyoni. Kuna uhundra mndru yamwambiyeni, ngarimwambiyaoni. Apvo nge, nyinyi nde mmonao, na mkazane hosaidiya ele fujari ilo, hau mhauwe, sha si ngasi pvanu, Mngu nge yapvo.